Fi'n credu mae'r syniad na o y Cosmi.io a chwarae NES game 4 chwaraewr neu 5 chwaraewr fel Bomberman, mae hwnna'n rhywbeth i roi ar y restr. Ond nôl i'r stream marathon Gemau Cymraeg nawr. Sut mae Destructivator 2 yn dod? Mae'n barod i... go on then. Go on then. Right now, Amdani. Bear with. Bear with. Okay. Bear with. Play. Bear with. My thing and capture desktop in a game. Bear with. Oh no. Wait, window capture properties. Where is it? Symud. Bach. Destructivator 2 capture. Done. Right click. Bwyta ar stream. Mae hwnna fel forbidden i fe. Dylech chi byth bwyta ar stream. Mae'n fine. Rhaid wedi cael coffi of the breakfast fi hefyd. Dyma fi probably cael rhywbeth na. Rwy'n caru'r fel y cerddoriaeth yma. It's just the style o Destructivator. Yeah. Mae'n nice. Mae'n throwback y 90au. Yeah. Chwarae. Ffeil ar y bit. Oh yeah, fi gallu just dechrau bant. A cario ymlaen. Oh yeah. What? Beth wedi hwnna'n golygu? Be? 1S270. Na, 15 o 270. Oh, hwnna'n 5. Yeah. Sector Ines. Right. It's 50 here. I don't understand all. Thrivey. Life die. Neu hwnna'n un ni'n arno? Neu pa un ni'n arno? Yeah, siŵr o fod. Yr Ar-Lein. A pwynt yw, fi'n credu, wnaethon ni hanner a hanner, wnaethon ni swapio'r drosodd. Yeah, so, yeah, really just can't really bad level stars. Go on te, amdani. Oh, sa'n cofio'r controls. Fi'n cofio nawr beth wnaethon ni, achos nes i unlockio nhw gyd, datgloi nhw gyd achos o'n i'n... achos oedd dy fi fersiwn kind of datblygu o fe. So, yn ystod testio nhw gyd, o'n i wedi... oedd dy fi save state lle o'n nhw gyd ar gael. So, oedd e'n good, achos o ti'n gallu dechrau stream, ac o'n i'n gallu cario ymlaen lle o ti wedi gorffen. Whoa. Stop it! Remember, I can pull it now. Yeah. Yeah, mae'r charge ar yr harf mae gen i'r Xbox One controller. A mae gen i'r peth, you know, the recharge, the plug and play kit. Yeah. Mae'n actually para am, like here, pryd ti'n charge fel lan fully. I've already charged it fel... Blooming hell, 3 wythnos yn ôl? Really? Yeah, well, roedd yn rebuild am hwn a lot. Roedd yn amlwg mostly about racing games. Okay. Na GTA a popeth, ond mae o'n para'n neis. Oh, para'n hir. Yeah. Oh, nice. Okay. Ooh.
Oh! Ydy'r... Ble mae y counter o di mynd i ddweud niferoedd? O! Ni ddim cael un ar y... hyn, so fi'n gallu adu un os ti eisiau. O na, dim ots, dim angen, achos fi'n gallu gweld e trwy Twitch, just dim ots. Ni just... Ie. Na, bai ffoi ni. Sure. Yeah, na, bai ffoi ni. Fi'n gallu gweld anyway, so... Fi'n gwybod. Dim ots. O'n i just wondro... Ie, Cool. so rwy just wedi anghofio adu fe. Bai ffoi ni. Gosh, ti wneud gwaith gwych i gallu creu overlays mewn amser mor byr. Ie, rwy'n fi'n... Just ar gyfer y digwyddiad yma. Well, overlay set rwy'n defnyddio, I mean hyn yn mostly nice, beth ti'n gael fe? Overlay package rwy'n prynu cwbl o blynyddoedd yn ôl. Yeah. O enw the Apex stream package o wneud.com. Mae'n cael fel loads o streaming packages yna, ond ti'n gallu fel prynu like a whole source files. Oh, right. So mae'n fel Adobe After Effects source files, so rwy'n just wedi customise nhw efo fel y holl lliwiau, cyfieithu fel yr top bits a popeth arno fe. Yeah. A'r bits rwy'n gallu cyfieithu. Gwneud yr edrych yn Ffiliffest i. Ffiliffest, ie ma'n wych. Rwy'n fel y default colours yn coch a like dark glass tywyll. Okay. Ond ie, rwy'n defnyddio fel y gwyrdd o'r Ffiliffest logo ac fel y glas o'r logo Mentor Ffili. Yeah. Rwy'n meddwl Oh na, hero hwnna'n really nice. nicely. Yeah. No, bendant. Oh no! Rwy'n gweld fe fan'na. Na. Ah! No! We're just like dipping back for uchel. Oh. Oh nah. Okay, so... Alright. Hyn yn mynd o'r hwyl. So, os chi yn chat, fi eisiau gwybod beth yw eich hoff platformer 2D. 2 dimension. Beth yw eich hoff platform 2 dimension? Ydych chi'n fan o'r hen fel style 90au yma? Yeah, so ni'n gallu cyfri fel Crash Bandicoot na Spyro achos mae fe'n 3D. So just 2D yn unig. Yeah, gael ni gwybod achos mae lot o nhw. I suppose mae fe'n dibynnu ar pa gemau chi di trio achos di bach yn hun na Owain a tiod, ond falle bod Owain di chwarae lot o gemau ar y NES neu gemau fel hyn. Rwy'n arfer chwarae the Amiga. Oh, right. Oh, wow. Cael Amiga A1200. Yeah. So, Yeah. O ti'n dweud Gods oedd y game oedd e'n chwarae loads. Rwy'n caru gods. Yeah. Beth yw'r un efo like a wizard a like rabbits a loads of like ti'n mynd trwy fel like drysau a popeth like different worlds. It's like wabbits or something. Oh. Wait. Ti'n mynd I ffeindio'r actual cartridge. Yep, maen nhw right fan hyn. Mae'r holl... like all of the... Oh, wow. Yeah, mae'r blur, effaith blur ti gyda'r Skype yn stopio fi gweld e. Ni gweld e. Try yna. Nawr I just dangos rhain. Switching here. Oh, where is it? Gen ni Premier League Manager. Actually, where's the blue gone? Premier League Manager? Where is it?
Mae nhw rhywle Transarctica. Transart. Oops. Cyberpunks. Wiz and Liz. Yeah, that was it. Wiz and Liz. Wiz and Liz. Un hwnna. Oh, wow. Bach o hanes fanna. Yeah. Mae Josh yn dweud, Mario fi, ond nid oedd yn chwarae lot o 2D platforms. Ti'n gwybod dwi'n PS1 a chwarae Gemau 3D, haha. Okay. Digon teg. Oh my gosh, oh! The very first. Oh, Civ cynta. Oh, wow. Mae hwnna'n eitha diddorol achos yn ddiweddar, wnaeth Civ 6 oedd e am ddim ar Epic Games, a os chi ddim wedi chwarae'r gemau fel Civ, mae lot o amser yn gallu cael ei roi i'r gemau fel yna. So mae lot o strategaeth a adeiladu a tyfu cymuned ac tyfu cymdeithas, yfe? Yeah. Beth yw, fe, cymdeithas yw civilization yn Gymraeg? Neu... Cymdeithas. Cymdeithas yw community, yfe, yeah. So, o fi ddim yn siŵr. Sy'n gwybod y gair gan ni gwybod? Nigel Civ. Mansell's World Championship. Okay. My god's mewn i'n rhywle. Le am couple of gymau ar great film. Mouthman. Mouthman? Knock-off o Pac-Man. It's called Mouthman. O, y Kieran dweud, dwi'n mwy fan o Sonic, ond hwnnw'n platform o go iawn. Ie, mae Sonic yn platform yma. Bendant. Bendant, byddwn ni'n dweud, mae... Oh. That game, really good. The Ode? Chaos Engine. Yeah. Cool. Cool. Beth amdano ti, Rhys? Peidiwch a dweud Battle Royale achos dwi e ddim yn 2D platformer. Beth yw eich hoff platformer 2D? Gwareiddiad yn Civilization. Waw, fi byth di clywed yr enw na o'r blaen, ond diddorol I gwybod. Pwy ers I dynnu? God's Playthrough Pryd. Oh, edrych, mae fy'n... God's Playthrough, yes. What, rwy wedi prynu'r un ar PS4, like the remake? O'i ti? Yeah, un peth rwy ddim yn hoffi efo remake yw... Rwy ddim yn cael yr intro ar yr Amiga. Rwyf yr intro yn gwahanol i'r un ar y SNES. Yeah. Much preferred the intro ar yr Amiga. 100%. Yeah. Ond rwyf yr un SNES yn cael in-game music. A rwyf yr un Amiga ddim. So it's like, balance yna. Ond the intro on the Amiga, 100 times gwell na'r un ar y SNES. Wel, beth os then, rhywbryd, ti'n gallu neud stream, right? A beth nawn ni neud yw... SimCity 2000. Yeah, bydd hwnna'n good. Does ddim rhaid I chi... Wizzliz, rwy'n arall yn demo. Okay, Wizzliz. Does ddim rhaid I chi... chi'n gallu just roi'r YouTube o'r intro, a wedyn... Yeah. A wedyn just dechrau gyda... a wedyn cario ymlaen gyda'r fersiwn PS4. Yeah. Well, mae'r un PS4 yn quite cool. Ti'n gallu switch off rhwng the graphics. Like the new graphics and the old graphics. I think quite nice. Yeah. Yeah, mae Rhys di dod a pwynt fyny o ran mae subscribe token yn 5.99. Mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi digwydd ers I ni newid y status of affiliate. So mae hwnna'n rhywbeth... ond beth ti'n gweld yw, mae pobl fel arfer gyda Amazon Prime, nhw gyda Amazon Prime, a chi'n cael un subscriber I un sianel gyda Amazon Prime am ddim achos yn rhan o fe. So, yeah, so ni'n disgwyl I unrhyw un defnyddio tokens 5.99 I
tanysgrifio I ni. Felly, ond os oes gyda chi Amazon Prime a chi ddim yn mynd i ddefnyddio fe a chi'n hoffi y sianel, ffantastig. Felly, a jyst I atgoffa am y cyfnod bore yma, mae pobl falle yn gwylio sy'n falle bach yn ifancach na ar y stream. So jyst I roi hwnna mewn I gyd-destun. Gwych. So byddech chi'n gallu tanysgrifio rhywbeth yn popio fyny'n cyffroes iawn I ni. Os chi'n tanysgrifio. Actually, ydy hwnna R-O? Beth? Fel y thing, y pop-ups sy'n digwydd gyda'r... ffantastig. Dyma Wizardlies. Fan hyn. Rwy'n fel game... Ti'n gallu dewis y dau. Un munud, mae fe ar Mega Drive. Mae dy fi'r Mega SD. Gallwn ni... fi methu aros I gallu cwrdd lan mewn person. Mae'n really restredig achos fi'n colli'r things o gallu rannu stuff a dweud, right, dewch draw. Falle os ni'n gwneud set-up yn y swyddfa lle ni ar couch a mae fe'n 2 metr I ffwrdd, right? Un o bob ochr. Gallwn ni wneud e. A mae Rhys yn dweud sut mae linkio Prime a Twitch. Ti di roi rhywbeth lan o'r blaen wyt ti ar y Discord? Mae yna rhyw sut. Rwy'n wedi rhoi... Mae hwnna'n edrych yn... Os ti just Google o fe, mae yna'r articles. Mae Twitch yn cael ei... Mae Twitch yn owned gan Amazon nawr, ydy e? Ydy e? Mae fel drysau, ti'n mynd trwy fel y drysau wahanol I mynd I fel worlds gwahanol. Odin Art yn dweud, angen gwella'r sales prime pitch na. Sorry Odin Art, mae fe'n gynnar I fi, okay? Fi wedi bod fyny ers 9 o'r gloch gyda Owain, a fi ddim really gyda yr egni I wneud Prime Amazon Prime pitch o gwbl, felly sorry, dyna'r gorau chi'n mynd I cael. Ond please, os oes gynnech chi Amazon Prime, tanysgrifio ein sianel bydd yn helpu ni llawer. Go on, Rhys. Ti'n gallu neud e. Linko Prime gyda Twitch a bod yn tanysgrifio nesa ni. What? Efo... Well. Right. Beth gallai neud... Efo pethau rhydd hefyd o Twitch. Os ti'n linko ar Amazon Prime ti. Like, ar y GTA ti gallu cael fel arian ac... okay. Ceir pethau fel hwnna. Ar Rainbow Six Siege ti'n cael fel gun skins. Player skins a pethau fel hwnna. Ma' hwnna'n good. So, bydd na mantais o ti'n neud e. Ond bydd hwnna'n literally just link o Twitch Prime Twitch Prime, Amazon Prime I Twitch. Rhys yn dweud na'i neud wedyn. Fi'n gallu gweld meddwl Rhys yn mynd, fi jyst eisiau gwasgu un botwm a dyna fe. Os fi methu neud hwnna. Cyginio crempog ar y foment. Digon teg. Hwn a bit brain defnyddio fi am. Free stuff. Cool. Nawr, mae pitch ti o wain lot gwell na un fi. Ond ti ddim angen tanysgrifio unrhyw un, ond ti yn cael un I mis. A rhoi pwy bynnag ti eisiau. Un y mis am ddim, felly man y man hwnna'n bod yn ni, right? Dwi wrthyn nhw. Stopio bego. Na, fi ddim. Ni'n swnio'n desperate. Na. O'n I just yn ateb cwestiwn. I fod yn dig, Dyw'r plant ddim yn cael bwyd os chi... Na, joc. Fai ddim yn bwyd o fe plant os bydd ti ddim. Na, ma' nhw'n cael digonedd o bwyd. Peidio bwyd. Mae Rhys yn mynd I cynnig crempog os na, ty beth, so... Fine. Ni'n cael P-Box just am crempogs. Nice. Mae'n dweud oedd llawer o gemau ymladd am ddim fel 6 neu rhywbeth.
Kieran yn dweud. O, beth, Okay. ar Twitch Prime? Ah. Neu Amazon Prime falle. Ie, neu Twitch Prime. Wel, maen nhw wedi lincio. Wel, yr un peth. Credu, yr un peth, ie. O, rhaid i dechrau eto pryd yn marw. Dang it. Level hwn yn galed, my god. Oes na fel power-ups nhw yn y game hyn? Oh! Na, mae fe'n game classic lle sdim lot o pethau fel na. Literally, ti'n dyn gyda gwn, ti'n gorfod lladd popeth, dyna fe. Mae'n syml o ran syniad, a mae fe'n anodd hefyd. Yeah. O, rhaid i fi, pan wnaethon ni chwarae fe tro gynta, fi'n credu mae faint mor dda mae'r cerddoriaeth yn cadw chi yn y gêm. Wel, oedd e'n dy fi, o'n i'n mynd yn rwystredig iawn, a o'n i'n teimlo, well, actually, Oh no! chiptunes. So, yeah. Oh no. Meistr pob gwaith yw ymarfer, o ti'n gwybod na? Fi wedi rhoi idiomau eitha, kind of, dwys mewn. Achos, o'n i'n meddwl, pryd fi'n mynd i cael cyfle i roi pethau fel yna, egni a lwydd. Yeah. Oh, Mae'n eitha... Mae'n ti bach. Ydych fi'n rhoi ar i webcam plus chat, so ti just gallu... Yeah, go on. Mae'n edrych fod ni ddim yn gwybod sut i chwarae'r gêm o'n i bai am hynny. Cool. Felly, hanner awr 11. So gawn ni weld faint mor bell mae Owain yn gallu wneud yn y gêm yma. 1 o'r gloch wedyn, cael bach o break, bwyd o'r plant. Na, mae rhywun yn edrych ar ôl fy mhlant ar hyn o bryd. Disclaimer, mae fy mrawd hynaf a fy nhad yn edrych ar ôl nhw. So. Felly, ie. Yeah. Wedyn, byddwn ni'n neud Pokemon Coch 2x4. Mae Kieran, os chi'n ymuno gyda'n Discord, mae Kieran wedi wneud addasiad i'r gêm yna, lle wedi cyfieithu'r symudiadau a'r teip a popeth. So mae hwnna'n cael ei datblygu trwy'r amser o ran yr ochr cyfieithiad. Yeah, just... Mae gweld, ydy'r pop-up thing o ran y Discord wedi dod lan. Mae just copio fe mewn. Ie, na i wneud hwnna wedyn. Felly, ie. Enaid coll 4x6. A wedyn ni'n gorffen gyda peidiwch cnocio 2 waith a 7 ymlaen. Felly, ydych chi wedi chwarae un o'r gemau yma o'r blaen? Os ydych chi, beth chi'n meddwl amdano nhw? Mae Move a Destructivator 2 yn wedi cael ei greu gan datblygwyr annibynnol, so indie devs. So, yeah, maen nhw ar graddfa llai. Wedyn, mae Pokemon Coch yn ROM hack. Felly, yeah, yn amlwg, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. Fi just, right, fi'n cael swap over nawr achos mae Diego yn gweiddi atai. Diego So fi'n mynd i sortio yma. Mae mewn trend o gwylio caneuon rock gyda... Ie, caneuon rock gyda cefndir o fel animeiddiad Sonic. Yeah. Sonic X ac Sonic Boom. So, os mae fe'n gwylio hwnna a mae fe'n mynd ar pause neu mynd off, mae fe jyst yn gweiddi feel like a monster, sef un o'r caneuon. Felly, so mae Kieran wedi dweud mae wedi dechrau enaid coll ond heb orffen Be ti'n meddwl o'r gêm achos ni'n mynd i cael go ar hynny o 4 o'r gloch ymlaen?
So, na i gadael ti gyda Owain nawr, ni'n mynd i cael swap drosodd. Fi'n mynd i sorto, falle bod i angen newid cewin neu rhywbeth. So, sorry am rannu'r gwybodaeth yna. Ond, ie, byddai nôl. Gweld ti'n mynd eiliad mor gan. Wel, falle 2 munud. Mae'n dibynnu faint mor beth sy'n digwydd, really. Pob look. Diolch. Bydd y sylwebaeth dweud beth sy'n digwydd ar y diwedd, oce? Cool. Right, nôl i'r game. Mae'r game hyn yn really galed. Mae'r cwbl o lefel ei gyntaf yn eitha hawdd, ond wedyn mae'n just mynd yn really galed. Ond rwydd ddim yn gwell. Gwell? Rwydd ddim yn best. Y gorau. Rwydd ddim y gorau am fel, beth ti'n gael bullet hell games? Ydy hyn yn cyfri fel bullet hell? Probably. Mae'n teimlo fel un i fi. Sa'n siŵr, ond mae fel just fynd dal fel, siŵr fel, avoid o'r holl bullets. Ac hefyd trio, oh my god. Safety ar un bryd. Mae'n mynd yn gwell. Mae'n mynd yn gwell. Diolch am gwylio, Josh. Gweld ti wedyn. Mae Rhan yn galed o, haraf nhw'n seithi mor gyflym ac hefyd nhw'n dyfo lawr. So os ti'n seithi at nhw, os nhw'n just sefyll a seithi at nhw, ti'n seithi dros nhw. So i angen crouch lawr a seithi. Sa'n cofio beth mae'r power-ups nhw yn gwneud. Mae hwn yn just points neu rhywbeth. Mae game hyn teimlo fel really polished and nice. Mae'n just mae'n just good. Oh no! Oh no! Oh god! Rwy'n casau blooming enemies hyn mor galad. Just rhedeg. Right. Gyflym a safety hefyd o. Oh! Rwy'n iawn efo bwyd rwy'n meddwl. Ish. Oh no. Rwy'n ddim gwybod rwy'n gallu seithi ar yr ysgolion. Come on, let's be having ya. Oh, na, mae un mwy nawr. Okay. So just yr un melyn? Oh na, mae rai ar yr ochr chwith hefyd. Sut mae pethau? Dyw dim cewin. Na, good. Yeah, just, ond, dweud hynny, mae brawd fi, mae dy fe 2 mab y meibion, a maen nhw 13 a 10 fi'n credu. A fi'n gweld mae Diego sy'n 2 gyda banana ar traed fe, fel squished mewn y cefn, a mae fe gyd ar y llawr, a fi just fel, oh no. Seriously? So,
Fi'n gwybod. Fi ddim yn gwybod weithiau, ond maen nhw'n oce. Maen nhw'n cael hwyl. A maen nhw... Mae yna oedolion cyfrifol fan'na. Mae'r cwestiwn. Dad fi ddim... Wel, lwcus oedd e ddim yn newid Kevin, achos bydde dad fi ddim yn neud hynny. Oh my gosh. Oh. No! Oh, right. No, yes, Ryan. Never mind. Checkpoints. Ryan anghofio o'r checkpoints. Oh my god, checkpoints. Rwy'n casau fel yr blymyn pobl. Oh my god. Yr enemies hyn. Beth nhw'n fel, like... Tân? Yeah. Fel, maen nhw'n defnyddio tân i lladd chi. Ond maen nhw kind of yn edrych fel dynion tân hefyd. Yeah. Sy'n od achos bydde dynion tân gyda dŵr, nid tân. Yn dod allan o'i thing. Yeah! Thanks, Juliet. Cymorth. O cymorth technoleg o bore. Nice. Hey! Diolch am y dilyn. Fantastic. Class, diolch. Diolch Rhys. Devil Donk Dir Gareg. Wow. Dyna beth oedd yn dweud ar dechrau'r thing. Beth oedd e'n dweud? Oedd e'n dweud Devil Donk a Dir y Gareg. Ti'n meddwl Double just... donk. A Dir y Gareg. Ti ddim wedi clywed am hwnna? Na. Fel stori moesol ynglyn â car dal ati achos yn y diwedd ti'n gallu ennill os ti'n cario ymlaen. Fi'n cofio'r lefel yma. Oh gosh, ma hwn yn anodd. Yeah. Yeah. Yeah, fi'n cofio fe. Oh no. Damn it, really trigger nhw. Yeah. I've had a mistake. Yeah. Na, yeah. Dyna'r ffordd. Y peth gorau yw just hedfan reit heibio nhw a mynd i'r bit nesa. Right. Achos... Ie, ti angen, ond... O ie, ti angen lladd pawb, wyt ti? Yeah. A fi ddim yn gwybod pam nes i defnyddio'r tactig yna te. O na, achos, os ti'n neud e o ochr arall, ti'n gallu just cymryd nhw i ffwrdd un wrth un, achos son nhw'n mynd digon isel i actually seithi ti, ti'n gallu mynd yn fwy isel na nhw. Oh yeah. So mae yna fel sweet point lle chi'n... Son nhw'n mynd i brifo ti, ond chi'n mynd i brifo nhw. Oh! Rwy'n fi'n slam o syth mewn i fe. O na. Whoopsie. Dyna ffordd hawdd o marw'n bendant. So Josh wedi mynd i wneud bach o marw'r corff, fi'n darllen? Yeah. Good. O Mae'r corff. Oh! Ah! Oh man. Oh! Wel, mae'n dda bod e ddim yn fel one hit thing gyda'r pan chi yn y awyren yna. Yeah. Bydd hwnna yn amhosib. Ti'n cael... Oh man, Mae'r... Oh. Dwi di methu... Meistr y pob gwaith yw ymarfer. Oh. Diolch. Yeah.
Fi ddim yn gwybod os mae fe'n cael yr effaith groes I beth oedd e fod I just kind of wneud I chi anadlu a just cario ymlaen, neu ydych chi'n weindio chi fyny, y ffaith bod rhywun yn dweud y pethau yna. Yeah. Come on, dod lan. Come on, dod lan. Anybody dod lan? Oh, oh, yeah! Yeah. So os mae llawer o bethau draw ar tudalen Facebook Menter Cyffili, so os chi'n mynd draw fyna, mae amserlen o bethau, neu just cael nhw fyny actually, a cael look, achos beth gwybod mae fideos gwahanol yn cael ei roi allan a hefyd yn gysgu achos I orffen roi lawr y rhan ar Facebook mae 'na perfformiad. Okay, so os chi a diddordeb a chi, wel, os chi wedi mynd trwy unrhyw fath o addysg Cymraeg yn De Cymru, chi'n mynd I gwybod pwy yw Martin Geraint. So, os oes diddordeb dych chi a chi eisiau gweld y Martin Geraint am amser chwarae gyda Martin Geraint, mae hwnna am canol dydd draw ar Facebook Menter Cyffili. A wedyn mae Miri gyda Hali Balw os oes plant ifanc gyda chi yn gwneud stories a cneuon. Mae amser stori wedyn gyda teima sy'n chwedleuwr a mae hwnna am hanner awr wedi 1 a mae'r gwyl wedyn yn gorffen gyda sorry, fi just angen sgrwlio lawr so fi'n rhoi chi'r gwybodaeth cywir. Right. Felly, mae jam ukulele gyda Dafydd am 2 o'r gloch. Hanner awr wedi 2 mae crefft gyda Cari. A wedyn hanner awr wedi 3 mae Bronwen Lewis yn fyw. Mae Bronwen, mae hi'n cantores gwych. Oedd hi wedi mynd ar raglen beth oedd e? The Voice. A wnaeth hi canu Fields of Gold. Sting di canu fe'n greiddiol. A wnaeth hi wneud fersiwn a oedd un pennill yn Gymraeg a oedd hon yn fel peth mawr ar Voice. Fi ddim yn credu oedd wedi digwydd o'r blaen. Felly oedd hwnna'n peth mawr a mae un person hyfryd, mae wedi gwneud lot o gigs I ni i'r fenter a mae'n just yn mae'n hyfryd I rando ar. So hanner awr wedi 3, nai edrych mewn I os ni'n gallu falle cael bach o hi yn ystod ein stream Pokemon Coch achos fi'n credu os ni'n llwyddo I wneud bydd e'n eitha cool. Ond, nawn ni weld. Ond, os chi ddim, ewch draw I Facebook Live ar tudalen Menter Cyffili a fe chi'n gallu gwrando ar hwnna. Ond, nawr, nawn ni barhau gyda'r Yeah. Yeah. Beth di fel y pink pale hwnna? Fi eisiau dweud falle iechyd. Fi ddim yn cant y cant. Oh. Yes, man. Nice.
Yeah. Yes! Nice. Weles di hwnna ddo, nes ti seithi fe, oedd y bwledi yn dod ato ti ac yn bwrw ti, ond achos nes ti seithi fe cyn, nes ti ennill cyn cymryd y pwniad i'r bwled. Yeah. Sit and be like sit. Hey! Diolch am y sub. Esports Rhys. Croeso i'r Criw. Wedi ail dan ysgrifio? A rwy'n dilyn a wedyn dan ysgrifio. Oh, right, okay. Oh, fantastic. Sub hype! Sub hype! Ni angen neud e. O, neu mae ddim yr un peth. Ni angen neud... Ni angen sub hype emote neu rhywbeth. O, da iawn. Oedd hwnna'n pen tost yma Rhys yn dweud, achos mae wedi cofio falle bydd plant yn gwylio yn stream. Felly, oedd hwnna'n pen tost. Ond, fi di wneud, cofio hwn. Ti'n cofio lefel yma ar ein stream? Yeah. Mae'n neis bod ti'n cael y profiad. O'n i'n ffeindio, y tric gyda'r un yma yw i ffeindio'r manau lle nhw ddim yn gallu brifo ti. O gwbl. Obviously, mae hwnna'n peth amlwg iawn i ddweud, ond i actually wneud e'n rhywbeth gwahanol. Y code Destructivator gyda ti. Nes ti ddim actually chwarae fe... So, nes i roi anreg i Rhys o'r gêm yma, spel yn ôl, a yn amlwg dwi ddim di defnyddio'r code eto, os mae'n gofyn am y code. O ie, eisiau rhoi disgybl, hwnna'n nice, just fine. Fel gwobr, okay. So... Unmageable instantly! Fi'n gwybod nawr, Rhys, dyna kind of thing ti'n neud yw, ti'n derbyn anreg a chi'n pasio fe ymlaen at bobl eraill. Na, joke. Fine, na i trio ffeindio fe. Siwr o fod bydd e yn chat ni. Mae dibynnu, na i cael look ar ble nes i ddanfon e i ti. Falle yn WhatsApp. Beth i gwneud fan hyn nawr? Be nawr? Mae hwnna yn anodd. Na, mae rhaid i chi mynd i'r ochr arall, denu fe i'r ochr arall, a wedyn neidio a seithi o bellter. Rhys, man. A dyma fi'n meddwl bod ti di mynd a chwarae'r gêm yna a... Ti jyst yn cadw fe am anreg i rhywun arall. Just rhoi wrapping paper dros y fe, gwahanol. What was the beth? Beth oedd hwnna? Pam oedd hwnna fel, hwnna wedyn ddim hwnna? Pam fi'n edrych yn gwahanol i'r rai arall? Pam fi'n cael fel llygaid glas? Ddim yn siwr. Oh no! God. Oh my gosh. Mae lot o amser di pasio ers i fi wneud hwnna. Oh, here we go. Oh god, ddim digon o amser gyda fi ar ôl Butter Royale. Okay, we get it. Okay, da iawn. Right, fi'n mynd i copio. Os ti'n mynd i dy... Codi pais. Os ti'n mynd ar WhatsApp ti, fi newydd down fan'na. So. Dau tybed pwy arall yn y chat sydd wedi cael y code yma fel gwobr a ddim di chwarae fe a eisiau pasio fe ymlaen i rhywun arall. Neu cael look pwy sydd yn y chat, pwy fi di roi. A Kieran di cael un.
Mae Shamrock yn credu wedi cael e hefyd. Ond fi'n gobeithio bydden nhw wir yn... Wel, yn joio chwarae'r gêm a ddim yn ail... rhoi anreg i rhywun arall. Pasio fe ymlaen. Na, fi'n siŵr o... Ar ôl y stream wnaethon ni. Wnaethon ni rhoi lot o ymdrech mewn i'r stream yna. Na, y thing yw, mae'n personol, mae pawb yn hoffi gemau gwahanol. Fi'n fan mawr o'r gêm yma achos fi'n hoffi'r stael, fi'n hoffi cerddoriaeth. Fi'n hoffi fod e mor anodd mewn ffordd odd. Ond, ie. A diolch Rhys am tanysgrifio Bathodyn founder gen i. Ooh. Ie, mae fel yr 21... Na, 25 tanysgrifwyr cyntaf yn cael y first badge. Mae Kieran yn dweud mae'r 10 cyntaf mae'n credu. 10, wy'n Ooh. Oh, never mind. Oh, well. Dim os. Mae'n rhywbeth fel yna. Yeah. Wee. Na, ddim yn gwybod. Wel. Wel. Guess oedd e. O, falle ti yn iawn am 25. Oh, ma... Oh. Nope, dwi'n mynd lan ffordd hwnna. Oh, health. Yeah. Ah! No! Oh, mae'r mochyn efo... Dennis. Hey, oh. Wyt ti eisiau... fod Destructivator 2 yn amazing, wyt ti eisiau trio roi Martin Geraint ar ein stream ar yr ochr? Yeah. Come on, bydd hwnna'n cool. Ble mae e? Mae fe ar Facebook Mentor Cyffili, right? Os ti'n mynd mewn i fe, mae fe'n dod lan fel Facebook Live. So os ni'n gallu ffeindio'r ffordd o wneud e... Yeah, probably. That's cool. Oh, paid. Naeth Owain wneud hwnna. Na, actually, oedd Owain di wneud y llun yna. Neu oedd Kieran wedi. Na, Owain. O, fi ddim yn cael. O na, y llun, o fi jyst yn edrych ar yr... Oh, god. Fi'n gwybod... Oh, na. Be ni di wneud. Yeah, so os... Ti'n mynd i Ffiliffest Ar-Lein. Oh yeah, we've got to go to the Premierian mewn 1 munud. Yeah. 1 munud, yeah! So... Oh, baby! Achos pwy sydd ddim yn hoffi Martin Geraint? Fe yw fel, os ti'n meddwl am unrhyw gwyl Cymraeg, i fi, fe yw headline act pob tro. Achos, mae jyst gyda fe ffordd, gyda plant, tiad, mae'r caneuon fe mor catchy, mae fe jyst, mae gyda'r egni yna sydd jyst yn denu chi mewn, mae fe'n wneud pethau plentynaidd fel gyda'r pistol dŵr a jyst dda gyda props a pethau. Gosh. A ffordd yma hefyd, fi'n teimlo fi ddim yn colli allan ar y pethau sydd draw fyna, so fi dal yn gallu cael e. So os mae rhywun, you know, eisiau wedyn symud draw neu beth bynnag nhw'n gallu. Oh. Nawr i fi gallu adio hyn fel Croeso sauce. Cool. Remember we're gallu.
felly oh my gosh. Oh my god! Nes I just gweld a, nes I cymryd ei ffwrdd? O, do. Oh my god, y pistol dŵr o'n i'n dweud yna, ffefryn. It's not sure that you kind of full screen. Did... If you actually click around it. Ydy'r sign yn gallu dod trwy? Click around if you cael y sign. O ie, mae yn nawr, os... Naeth e newid y eiliad fan'na. O na, mae wedi mynd off. Dwi'n gwasgu control audio. There's no... There's dim sŵn yn dod o hwnna. How do I interact with it? Weithiau chi angen gwasgu ar yr actual fideo ond fi ddim siŵr. Yeah, well mae'n fel browser source, so mae'n methu actually... come on! Invert, hide a recording, create, project it. Oh, interact! A. Oh! Yeah. Oh wow. Mae hyn fel, os byd ni... Ti'n chwarae game retro, wel, style retro, cool. Wyl gwrando ar Martin Geraint a gweld e, tiad, beth arall ti eisiau mewn bywyd? Yeah. I do your level sign and okay? Yeah, fi'n credu mai e. Os chi'n gwrando, fi'n gwybod mae Bethan trefnydd y Ffiliffest Ar-Lein yn gwrando. Fi wedi dweud o gallu sgwrsio a rhoi rhywbeth yn y chat os mae level sign okay. A unrhyw un arall tiro yn reis, unrhyw un sy'n gwrando ar hwn nawr, os gael ni gwybod. Os ti eisiau mwy o sign Martin Geraint? Neu ddim. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Falle dylwn ni mutio'r Destructivator sign, just am eiliad. Yeah. Just yn ystod y pwynt y... Muted. O, afal, oren, banana. Cofio hwnnw. We're not on there we go. Sorry, review. Pass stream. Pass scene. We've been having fun. Oren, banana. Oren, banana. Oren, oren, oren. Come on, Pau. Ti'n angen neud y move, so. Come on, Pau. Ti'n angen neud y... Ond y thing yw, fi'n gwylio fe, ti'n mynd bach yn rhywbeth. Unless, fi'n gwylio fe. Mae gen i afal gwyrdd. Mae gen i oren, oren. Mae gen i banana. Afal, oren, banana. Afal, oren, banana. Afal, oren, afal, oren, afal, oren. Banana. Banana.
Dwi'n hoffi afal coch, dwi'n hoffi afal gwyrdd. Fi'n credu mae hwn yn exclusive o. Fi ddim yn credu mae erioed wedi... Wel, mae hwn yn specific I Ffiliffest. Felly, Ie, can hyn. mae hwn yn premier o fel y holl definition o premier, really. Oren, Nice. afal, oren, afal, Fantastic. oren. Basically, ni'n mynd trwy popeth sydd yn y Gymraeg, really. Ni wedi cael Llan Granog Mug, Martin Geraint, I unrhyw un, tiad, ni wedi mynd trwy bron popeth. Waw. Wel, dyna ni, gen i. Diolch am ymuno gyda fi. Gobeithio welech chi eto cyn bo hir, gore. Tan hynny, hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr! Hwyl fawr. Ydy hwnna? A wedyn, dyna fe nawr, ni gallu stopio hwnna. Sorry am thing, ond o'n i really wedi joio hwnna. Yeah, So, very cool. just rhywbeth bach o wahanol. Ah, fantastic. Banana. Banana. Oh! Oh my days. Oh, yes, he mawr. Come on. Just oh. Sut yn dwi'n angen cael yr un hyn? Wel, mae hwnna'n peth cyntaf ni erioed wedi wneud oedd cael Martin Geraint yn ein actual stream, so ni gallu dweud bod hwnna wedi digwydd. Ni ddim yn gwybod hyd yn oed yn bosib. O rwy'n gweld, y rai efo llygau glas yn cael un explosion pit sy'n mynd syth lawr. Rhywun o'r fel tactig fi yw, like, gwneud hyn. Right. Oh! Mae hyn yn amhosib. Mynd I ffwrdd! Gadael fi fod! Just rhoi glas ar ôl. Right, hanner awr wedi 3 yw'r amser nesaf. Fi ddim yn credu mae gweddill y stuff yn addas ar gyfer ein stream. Achos so fe fel Kevin D-roll, mae fe fwy fel, tiod, gweithdi crefft a creu pethau a stuff. So. Yeah. Ond bydd yn nice I gael Bronwyn Lewis gwrando ar hi o'r chwarae Yeah, am hanner awr 3. A hefyd, mae ddim yn meddwl chi'n gorfod ffidlo gyda fe, chi'n gallu just chwarae. So bydd y stream yma'n just yn troi mewn I thing technegol ffidlu I ti, a fi ddim eisiau, fi eisiau ti joio chwarae'r game a ddim meddwl, Morgan, rhaid newid peth. Just gadael fi gwybod parin bydd ti eisiau. Okay, fine, diolch. A wedyn bydd fi'n just rhoi e mewn. Cool. Ni ddaw doi byth yn ôl. Beth? Ni ddaw doi byth yn ôl. Mae fel, stim point edrych. Oh. Need kind of depressing.
Neu, mae dibynnu sut ti'n edrych arno fe, achos gallu ti meddwl peidiwch â phoeni am pethau negatif sydd wedi digwydd yn y gorffennol, achos mae wedi mynd. You know? Yeah. Mae'r pwynt yna wedi pasio falle. Ba, fi ddim yn siŵr. Slightly less. Yeah. Oh my god, I'm gonna need a gyd eto nawr. Oh. Sa'n hoffi. Newch chi iddyn nhw dalu. Come on. Oh, come on, safety. Oh. Man, man. Oh! Unfair, I've been like bouncing around. Bouncy, bouncy. Nice. Ei, mae Stephen yn gwylio. Sorry, ddim bod fi galw ti allan. Stephen, wyt ti eisiau ymuno yn y chat ar ein Discord? Mae Stephen yn rhan o'n sianel. A oedd e wedi dweud fi ddim yn credu oedd e'n dda yn y bore fel fi a Owen, ond beth ni troi fyny? Ond, yeah. Mae Stephen wedi bod yr arbenigwr Pokemon yr wythnos diwetha yn just trafod tactegau Pokemon coch. Felly, eisiau... na i gweld nawr. Os ni'n gallu cael Stephen ymlaen. Bydd hwnna'n cool. Ymuno i'r party yn ar gyfer y stream marathon yma. Wel, os mae... Dylen ni... Y thing yw, achos ni yn chwarae mwy... Achos mae'r gemau yma i gyd gyda fersiynau Cymraeg, mae nhw gyd yn gemau un chwaraewr. So, o'n i hanner, ond I suppose gallwn ni gyd just trafod a cael sgwrs a chatio fel ni, sgwrsio fel ni fel arfer yn wneud. Bydd e'n good, so os dylen ni falle wedi dweud o'r Thomas hefyd ond nes i ddim. Os nhw'n ar gael, bydd hwnna'n cwrs yn gallu ymuno. Na i danfon neges draw os nhw ar gael a eisiau, ond fi'n gwybod mae Thomas di bod yn brysur gyda'i babi cwpl misoedd i oed, so o'n i ddim eisiau teimlo, pam ti ddim yn siŵr i gofyn rhywun os mae'n neud e teimlo'n bod nhw'n methu neud e, mae'n gallu bod yn anodd, ond na i danfon neges draw anyway, a gweld. Ond bendant, gobeithio fydd Steve yn gallu ymuno, achos mae fe... Oedd e wedi dweud mae fe ar gael, ond nes i textio fe yn dweud, bore da, Stephen! Right. Dewch. Oh. Oh, ie, ma' hwnna'n fine, achos ti'n gallu neud e ochr ti, Discord. O'n i jyst yn meddwl, y Discord audio, ti'n gallu tynnu hwnna mewn ochr ti. Cool. So mae fe'n dod. Ni'n siŵr bydd e. Just yn deffro yn hwyr fel fi. Wel, mae chwarter wedi 12 yn really hwyr, ond mae fe definitely wedi deffro achos oedd hi'n gwylio. So, anyway. Mae llais pobl yn dyfnach yn y bore, ond mae llais Stephen yn really ddwfn anyway. Ti'n gallu dychmygu faint mor ddwfn bydd y llais Stephen just wedi deffro. Hello, Stephen. Nothing but bass. Bass, buttery biscuit bass. Sut fi'n llafur o'i hyn? Just like that. Ha! Right, I am here for really galed my now. Oh!
Oh my, come on. Come on, Ar-Lein. Dim ond 3 weddill. Oh, y mynedd sydd angen i ti gyda hwn. Os chi gyda gun ho, fi'n mynd i just seithi popeth a redeg mewn i nhw, chi'n mynd i marw. Yeah. Just... Yep. Sut fi'n llafroi'n ta? Oh, come on, sut i hwnna ddim yn bwrw fe? Rwn i ddim. Rwn i ddim. O, fy dyddiau. Oh, mae gen i 1 life ar ôl. Ah. No! Ah. Galed. You're really galed. Yeah. Felly mae'r gemau i gyd heddiw tan 6 o'r gloch yn addas i blant unrhyw oedran, really. Tiod, a wedyn Actually, gallwn ni gwirio enaid coll, achos fi'n gwybod ma' 'na pethau ynglyn â fel... Ni jyst cael look ar hwnna. Fi'n gweld beth yw'r peth swyddogol. Beth yw'r rating? So jyst i chi gael gwybod, fi'n gallu rhoi rhywbeth allan wedyn i ddweud, right, mae'n addas hyd at pa amser. So mae cwpl o bobl ar y trydar wedi gofyn, a fi wedi dweud tan 6 mae fe'n iawn i blant, a wedyn o 6 ymlaen ni'n mynd am gemau hun wedyn. Yeah. So, na i roi'r... achos is i gymryd... Mae yna thing sy'n dod lan i ddweud fel thing addas o ran oedran, so na i roi hwnna nôl ymlaen pryd ni'n newid gemau, so bydd ddim problem wedyn. Tybed... Yeah. Fine. Cool. So sneb yn cael mewn unrhyw fath o drwbl wedyn. Ni ddim eisiau unrhyw drama ar wahân i'r gemau ni'n chwarae. Yn y gêm. Steve. Cool. O, ma' hwnna'n good. Ti roi e-sports Rhys. Ma' hwnna'n neud e'n haws i ni gwybod. Yeah. Oh, come on. Yes. Come on. No. Mynd I ffwrdd nawr, gael nhw setlo. Yeah, Mewn o lan, so wedyn nhw'n bounsio ar un pryd. Almost. I'r un blymun hwnna. Falle ma' Stephen yn cadw ei hun ar gyfer Pokemon. Dyna'r unig thing fi'n gallu meddwl. Oh!
Dwi'n cadw ei egni, achos mae hwn fel pasio'r baton yn ymlaen. Yeah. Oh god. Oh! Oh, yes, i ma bwyd mynd o'r o. Ie, fi'n credu mae gemau o ran fel gemau 8-bit a 16-bit, mae nhw'n fwy i fel plant a rieni. Mae nhw'n llai scary, really, na gemau 3D sydd gyda graphics really Yeah. realistig. Achos, tiod, os ti'n meddwl am Mario, gallai ti, os chi'n mynd i ddweud fod gemau treisgar, wel, mae Mario yn neidio'r pennau, beth ti'n galw'r pethau mae fe'n neidio ar? Goombas? Goombas. Mae fe'n neidio'r pennau Goombas, a maen nhw'n diflannu, felly... Maen nhw'n get crushed. Maen literally just Yeah. crushing them. Felly, os ti'n... Mae fe just... Yr un fath o syniad, really. Mae'r boi yma'n trio achub y byd o estronwyr, neu estroniaid. Bynnag. A... Yeah. Just fel mae Mario, yn yr un ffordd mae Mario'n trio achub Brenhines Peach. Yeah. Yeah, yeah. Fi'n dweud y digon, byddai yn credu fe. Smile and wave, boys. Smile away, boys. Dyna yw fel default, sydd ddim yn gweud yn siŵr. O Madagascar fe, penguins, Yeah. penguiniaid. Smile away, boys. Smile away. Oh, dude. Mae'n lawr hwnna. Yeah, os oes gyda chi plant neu os chi'n plentyn neu mae plant gyda chi, ni'n mynd i ddechrau clwb Gemau Fideo Ar-Lein wythnos nesaf yn cydweithio gyda Menter Iaith Sir Ddinbych a Menter Iaith Môn. Felly, nice, da iawn Owain. So, syniad yw, byddwn ni'n ffeindio gemau lle ni'n gallu chwarae ar-lein, a mae'n eitha neis i feddwl byddwn ni'n gallu cael clwb sydd yn cyfro y gogledd a'r de, a gobeithio gallai fod yn rhywbeth gallwn ni ehangu gyda amser hefyd. Yeah. Felly bydd hwnna siŵr o fod yn mynd ar sianel gemau retro, achos mae'r targed, bydd y clwb ar gyfer plant oedran 7 i 12, felly fi'n credu mae'r ffit gemau retro a'r fath o cynnwys sydd ar hwnna yn addas. Felly, bydd yn gret. Os oes diddordeb ydych chi, ewch i Trydar unai Menter Cyffili neu Menter Iaith Sir Ddinbych, a byddwch chi'n gweld y post yn dweud gyda'r link i cyfrestru. So os oes gyda chi plentyn 7 i 12 sydd â diddordeb, falle wneud streams hefyd, neu hyd yn oed jyst chwarae. Bydden nhw'n gallu chwarae gyda siaradwyr Cymraeg eraill, neu ffrindiau newydd mewn sefyllfa diogel sy'n cael ei monitro. A gobeithio bydd hwnna'n rhywbeth bydd yn gallu tyfu dros amser. Sorry Owain, fi yn stopio ti rhag chwarae. Mae'n fine, mae'n good. Yeah. O'n i jyst yn gweld ar Trydar ar hyn o bryd, a mae eitha tipyn o Yeah. sylw a gyda popeth, mae'n cyfle da i roi hysbys bach. Yeah, mae'n good. Good.
Just mynd i retweet o'r tweets ni. Ie, fi di bod yn trio wneud hynny hefyd. A dilyn nôl y pobl sydd wedi dilyn just bach o admin. So mae ddim fel ni'n anwybyddu pawb. Da iawn chi. Lucas o Cynnal a Chadw Arfau yn dweud da iawn, felly. Rhaid bod ti'n neud rhywbeth yn gywir. Yn y gêm nawr, ddim yn go iawn. Si tricio ti fan'na? Oh, good. Roedd Destructivator 2 yn cael ei dangos ar S4C oedd e? Ie! Dyna beth o'n i'n trio dweud wrth ti ddoe, oedd wedi cael ei dangos ar ffeil. Fel thing fel... screenshot o ti'n siarad. Ie, oedd... So, oedd thing ar ffeil gynta, a wedyn am hanner wedi saith, oedd yna bit yn newyddion yn dweud am sefyllfa gemau fideo a'r Cymraeg o fewn gemau fideo a yn just, oedd e'n gefnogol iawn, so diolch i Alex Humphreys am wneud hynny achos mae'n gret i tynnu sylw a gobeithio tyfu'r cymuned a mwy o bobl sy'n gwybod am be ni'n trio wneud a sy'n hoffi bod yn rhan o fe hefyd. A mae hwnna'n elfen nice o gallu cynnal fel Discord hefyd yw sim rhaid i chi just gwylio y streams os chi eisiau bod yn rhan o cyfrannu at wneud ROM hacks Cymraeg a cyfieithu hen retro games. O, mae'r lefel yma yn solid, fi'n cofio fe. Oh my gosh, mae hyn... Oh, yeah. Mae e'n tricky. Ti angen just kind of fel cuddio nhw a just cymryd un allan ar y tro neu sefyll just uwch ben yr ysgol a dechrau seithi wrth i nhw ddod. Yeah. Ond nôl i beth o'n i'n dweud. Mae'n gret bod ti di... Ti fel kamikaze o wain. Arfer yw... Arfer yw mam pob meistrolaeth. Come on nawr. Cymryd bach o'r call, y syniadau yma, trio roi nhw yn y gêm. Daliwch ati filwr. Oh my god, mae hyn... A hefyd, fi'n credu... Mae boi o'r enw Steffan at Steffan Cymru yw'r reolwr newydd am eSports Wales a mae fe'n siaradwr Cymraeg felly falle bydd na amlwg ni'n gweithio'n agos gyda eSports Wales yn barod a maen nhw wedi bod yn cefnogol iawn o beth ni'n trio wneud a ni'n trio cefnogi nhw gymaint ni'n gallu ond falle bydd hwnna'n agor drysau i wneud hyd yn oed fwy o cydweithio felly mae hwnna'n cyffroes iawn. Fi'n gwybod maen nhw wedi mynd trwy cyfnod lle mae lot o bobl newydd achos mae fe'n mudiad gwirfoddol. Mae pobl weithiau, mae fe'n natur bywyd, mae pethau yn gallu cymryd drosodd a mae pobl yn mynd a dod ond mae'n swnio fel mae tîm cryf iawn yn gweithio ac yn gweithio yn galed iawn i eSports Wales ar hyn o bryd a os ni'n gallu beth bynnag ni'n gallu wneud i cefnogi nhw dwi wastad wedi dweud fi'n hapus neu mae John yn person ffantastig sydd wedi sefydlu'r peth a fi'n cofio wnaethon ni ar gyfer cofio pan dechrau ni just ar YouTube ar gyfer y canfed tanysgrifiwr oedd gwobr a oedd e fel tynged really taw John y person naeth ddechrau eSports Wales a gyda cysylltiadau a person mor dda o'n i wedi dweud right chi di ennill y Crys T rhaid i chi dod nawr i Ffiliffest i Castell Garffili y dyddiad yma a mae fe'n byw yn Merthyr so dath e
a wnaethon ni roi'r crys ti fe, a ie, ni wedi bod mewn cyswllt ers hynny, a mae wedi bod yn gret, felly ie, mae'n teim, faint o flynyddoedd nôl oedd hwnna, o, fy 4? Mae'n meddwl rhywbeth fel hwnna. 4? Fi'n gwneud 4 mlynedd yn ôl. Felly, na, pryd oedd hwnna? Achos nes ti tynnu, a cofio ni roi flyers allan ar bwys ar bwys y mynedfa yr castell, ar bwys y pont, a fi'n cofio cwrdd o fe fanna. A wnaeth e jyst dod lan i fi. Falle. Fi ddim yn cofio. 9 o June 2018. Oedd e? Oedd 2 mlynedd yn ôl te? Na, mae'n teimlo fod ni wedi nabod e lot fwy. Ie. O, dath e un y blwyddyn ar ôl hefyd, so falle y blwyddyn cyn. 2017. Ie, falle. Ys'n cofio nawr. Ie, o wel. Ond mae'n neis fi just gwybod hynny, ie, mae... Mae yna llun ar Instagram o fi a James mewn Ffiliffest yn rhoi flyers allan, ond mae just ar ôl rhyw wedi fel siafio fy barn, a mae'n edrych yn horrible. Mae fel gwyneb fi yn edrych mor horrible efo ddim efo bar. It's too smooth. Oh, funny. Byth mynd i siafio fy bar feddwl. Ie. Oedd y ffuglu yn hapus bod ni wedi cael coverage o'i game on yn nice i gweld. Ie, really good. Achos, tiwod, mae bod yn datblygwr annibynnol, mae fe'n peth anodd, mae fe'n creu one-man team yw Chris sy'n neud e. So, you know, unrhyw fath o sylw positif yn neud gwahaniaeth mawr. Tiwod, a gyda'r marchnad a tiwod, cystadleuaeth sydd, mae... A fi'n credu mae fe'n ffit eitha da ddo, y syniad o os gallwn ni cefnogi datblygwyr ac annog nhw datblygu, yn enwedig datblygwyr o Gymru i wneud fersiynau Cymraeg o gemau a cefnogi nhw gyda hwnna, ni mewn ffordd yn gallu cefnogi nhw wedyn trwy streamo neu playthroughs o'r gemau hynny a trio amlwg ni ddim yn mynd i dweud cewedd, os ni ddim yn hoffi'r gêm, ni ddim yn debygol o eisiau... Tiwod, so ni'n mynd i dweud, o ie, mae'r gêm yna'n gret. Ond fi'n credu mae yna ffordd o cael ffeindio gemau ni'n credu, neu datblygwr ni'n hoffi'r style gemau a wneud hynna, achos tiwod, oedd e ddim yn... Oedd e'n cwpl o oriau i wneud y gêm yma, ond fi'n credu oedd e'n werth e. Diwedd a... Wrth i cymuned tyfu hefyd, falle bydd pobl eraill eisiau bod yn rhan o hwnna, fi'n yn siŵr. Mae Kieran wedi gwneud lot o waith dda gyda Pokemon Coch, tiwod? So mae fe wedi cael bach o brofiad. Fi'n gwybod Owain, ti'n cadw i ffwrdd o devs achos ti wedi cael y brofiad faint mor kind of cymleth. Ond mae fe'n bach o wahanol achos y syniad oedd dyfu o'r blaen oedd defnyddio rhywbeth fel RPG Maker i creu gêm yn Gymraeg. Wel, hyd yn oed gyda RPG Maker sy'n neud pethau'n symlach, mae fe'n gwaith, mae fe'n lot o waith a mae'n cymryd loads o amser. Naeth Owain dweud, mae hwnna'n lot o waith. A nes i'n mynd, okay, ddim really cymryd mewn beth o ti'n dweud. A wedyn, fel 4 wythnos o trio wneud gêm gyda grŵp o pobl ifanc, o'n i fel, oh my god, dylwn ni wedi gwrando ar Owain. So ers hynny, fi wedi bach fel, na i cyfieithu fe. Chi ffeindio codwyr a pobl sy'n eisiau datblygu fe, na i ffocysu ar cyfieithu, a wedyn chwarae gyda chi ar y stream a mynd o fanna. So, mae rhaid i chi weithiau derbyn be chi'n gallu wneud a be chi ddim yn gallu wneud. A bod chi eisiau gweld pethau digwydd, peidiwch a trio wneud popeth, achos ti ddim yn mynd i cael canlyniadau dda os ti'n meddwl bod hwnna'n bosib. Ti'n dysgu'r ffordd galed. Yeah. But, yeah.
Oh. Na, ti'n beth, mae'r setup, yr overlays ti di wneud o ein yn really... Y mwyaf fi'n gweld am, mwyaf fi fel, oh my gosh, mae hwn yn nice. Mae'n ffit nice gyda'r gêm yma hefyd, achos mae'r lliwiau yn... You've probably got to do right now, just normal streams ni os ti eisiau. Yeah. Fi just got newid lliwiau I bod yn lliwiau yn chwarae. Okay. Oh. ar ôl. Oh. Ie, yr ochr arall. Dyna sy'n anodd. Mae gen I un life. Oh, man. Oh. Ni ddaw dau beth yn nhw. Oh. Right, fi'n mynd I danfon neges I Stephen. O leia I ymuno gyda ni ar gyfer Pokemon Coch. Beth rydw ti dweud Morgan? Sorry. Oh, sorry, o'n I jyst yn dweud fi'n mynd I atgoffa Stephen ynglyn â... Oh my god. Oh, come on! Oh, mae hyn... Mae just a dau, like, robot hyn yn mor... galed I bwrw. Mae nhw'n just, like... absolutely... Yeah. A os ti ddim yn cymryd nhw... Os ti ddim yn cymryd nhw allan, maen nhw'n mynd I lladd ti. Yeah. Achos mae span nhw ble nhw'n gallu seithi yn rhy eang. Yeah. A mae yna ddau yn nhw, so na. A maen nhw'n cymryd lots I dynistrio. Ydy. Sai Rhan. Yeah. Oh my god. No! Alrighty. Got him. Right, fi'n mynd I gofyn I pawb sy'n gwylio os... Right, ni wedi wneud trwy'r wythnos yma wedi bod yn wneud Pokemon Coch a fi'n credu ni yn yr... Oh na, ni yn y bit lle chi'n mynd trwy'r twnnel I Cerulean, dinas Cerulean. So, mae y fersiwn yna o Pokemon ddim gyda cyfieithiad o'r symudiadau na dim byd. Yeah. Bydd diddor... Oh, actually, be gallai wneud, achos mae Kieran yn whiz kid, falle gallai danfon... Oh, actually, gallai wneud yn amser cyn... Os mae fi'n hapus, Kieran, os fi'n danfon ti y save state o... o ble ni yn ar y gêm ar hyn o bryd, bydde ti'n hapus I roi e mewn i'r ROM wedi diweddaru ti wedi wneud gyda'r holl symudiadau so ni ddim gorfod dechrau o'r dechrau eto. Achos fi'n credu ti wedi gweithio'n galed iawn ar hwnna Kieran a bydd e'n gret I gallu dangos I bobl beth ti wedi wneud. Be mae Stephen Turner wedi wneud o ran cyfieithu'r holl Pokemon. Wel, y gwaith cychwynnol a'r y mwyaf o'r gwaith o wneud y cyfieithu oedd Stephen Rule. So, wnaeth Stephen Rule dechrau'r holl symudiad o cyfieithu ROM hacks a pethau. A nawr mae pobl yn meddwl, okay, beth am wneud hwn a just esblygu fe.
Okay, gyd sydd angen wneud yw newid yr enw y save file I bod union yr un peth â enw ROM. Oh! Okay. Okay, na I trio hwnna. Os, os am 2 o'r gloch, ni'n dechrau'r dechrau, mae'n probably achos fi wedi wneud y thing wrong, so Just backup o'r save file cyn ti'n... Backup, yeah. Okay. Fi'n credu na I wneud backup o bopeth, achos... Yeah. A nifer o weithiau fi wedi chwarae gyda'r overlays y stuff yma Owain wedi gorfod ail wneud nhw eto. So, o brofiad mae Owain yn gwybod. Dyna pam rwy'n fi'n creu un scene set I ti nawr o un I fi. Ie, mae fel, ti'n fel plentyn ti fel, right, dyma un ti'n gallu wneud unrhyw beth ti eisiau gyda hwn, just peidiwch â cyffwrdd y set eraill. A fi ddim yn poeni. Gyd gyda pethau gwahanol ni'n dad. Fi ddim di ffeindio un fi eto, ond un diwrnod. Okay. So fi ni mynd â swapio pethau o gwmpas. Amelia. Okay. Roedd dim ond y blwmin firemen pobl hwnna ar ôl. Oh, gutting. Ti'n gallu neud e. Fi di neud... Oh, actually, na, fi'n credu dyma'r bit nes I stopio chwarae ar. Fi ddim yn cofio, actually. Right. Right, here we go. Right, fi'n mynd I siarad trwy hwn gyda ti, Kieran. A gobeithio ni ddim yn mynd I cael unrhyw disasters. So, peth cyntaf, na I creu folder ar... Oh damn, ddim hwnna. Oh yeah, okay. Na I creu folder gyda popeth arall mewn e. So, copy, paste. Right. Alrighty then. Yeah. Okay, so GB drive. Copy. Paste. Come on, Owain. I'm just completely gwastraffu'r blwmin heal hwnna. Ah. Fi'n gwybod. Ah, okay. Ges I angen wneud yw newid yr enw y save file I bod yn yr union I peth ar enw ROM. So fel Pokemon Coch v12.gb.sav sef save. Okay, right. Na I trio. Na I setio popeth lan, so byddwn ni'n gwybod os mae fe wedi gweithio. So pam ni'n dod nôl am 2 o'r gloch gyda ti'n... Wel, gobeithio bydd Stephen eisiau mynd gyda ni pryd hynny. Falle na I ffonio fe amser cinio nawr a gweld sut mae fe'n neud. A bydd ni gyd yn gallu dod nôl a car ymlaen gyda'r stream marathon yma. Bendant dyma bydd y stream mwyaf ni erioed wedi wneud mewn un go. Okay. So, mae rhaid I fi nôl y ffail o Discord ni, ROM hack. Ie, os chi ddim di ymuno gyda Discord ni. Ydy'r thing yn popio fyny o bryd I gilydd? Oh? Beth? Y thing am y Discord, y link. Yeah, mae fod I bod. Oh, mae fod. Okay, mae hwnna fine. Hefyd, ti just gallu gwneud exclamation mark.
Discord and a chat. Yeah. Oh, brilliant. Okay. So. Fel yna. Cool. Felly, os dwi'n mynd i USB drive Pokemon version 12. Let's trio. Oh my gosh. And just so many bullets. Uh, The game hyn ond just fath o bullet hell ydi e. Ydy. O, bendant. Right, fi'n mynd i mynd nawr i gweld EDGB, save Pokemon. Oh! No! Come on. Nothing serious. Oh, SRM yw'r save thing fan hyn. So, os... I'm quite unsure os... Credu Pokemon Coch Fedig SRM yw'r un diwetha. Eithon ni. So os fi'n neud rename ar hwn. Okay. Oh my god. Felly, os... Oh, am gyffro. Oh, gyffro. Rhaid dweud fi, ers ffeindio pobl newydd sydd â diddordeb mewn rom hacks Gymraeg, fi wedi bod yn cyffroes iawn am y holl peth. Yeah. Hey. Oh, welest ti'r thing yna, am thing i gallu chwarae ROMs NES mewn 3D. O'n i'n lwcus iawn i gael y beta version. Yeah. Ah, heb di gweld hwnna. Oh, mae'n clas. Nes i mynd ar Discord nhw a cael y version 3D SEN yw e. So mae fel NES for that round. So, yeah, mae'n really cool achos mae efelychwr yma, ti'n gallu rhoi original ROMs mewn i fe, Yeah. a rai maen nhw wedi wneud, a chi'n gweld mewn 3D. So, gobeithio, y syniad yw, dros yr mis nesa, ni'n mynd i gallu cyfieithu rai o'r ROMs NES yma, a rhoi nhw mewn i hwnna a wneud stream o fe, so, yeah. Rhywbeth i edrych ymlaen at a bwrw at i gyda. Right, fi'n mynd i chwilio am SNES. Oh, mae Kieran wedi dweud, oh yeah, gadael SRM, just newid yr enw cyn hwnna, paid newid yr SRM, please. Yeah, ti'n meddwl, yeah, fi'n gwybod, ddim SRM, achos SRM yw'r actual thing. A fi'n deall, fi'n credu fi'n deall beth ti wedi dweud fan'na. Oh. Nw'n ni ffeindio mas. Fi di copio fe anyway, so os mae rhywbeth yn mynd yn wrong, bydden ni'n gallu cael y gwybodaeth nôl, so... Yeah. Please. Okay, good, oedden ni'n meddwl chi'n mynd i newid. Na, ddim y file extension. Dyn nhw ddim yn gweithio o gwbl. Okay, fi weithiau yn swnio fel fi ddim gyda clem am y stuff fel codio, ond just give me this. Fi'n gwybod y bit yna. Ond diolch Kieran, achos siwr o bydd Owain wedi dweud yr un fath o beth, so ti bron wedi rhoi heart attack i fi. Yeah, na,
If I... Ble ti lot yn cadw fel files sy'n like ti ddim defnyddio fel source control neu rhywbeth? Na, beth ti'n meddwl cadw... Na, beth yw e? Mae'r GB Everdrive gyda thing lle chi'n gallu mynd mewn i'r files. A mae fel save state file a'r ROM a... Yeah, so... Yeah, ond... Yeah, okay. No, go on. No, just for like a translations, wyt ti'n actually cadw backups o there, rhywle? Oh yeah, achos ni gyda lot... Ti lot ddim yn just like edit o un file mewn like Google Drive neu rhywbeth? Na, ni ddim. Be sy'n digwydd yw... Achos really, mae Kieran yn wedi bod yn ychwanegu'r holl symudiadau, so fi just wedi bod yn... A wedyn, o'n i wedi chwarae trwyddo fe'n gyflym a just gweld, a naeth e just newid e a wneud e fel na, ond ie, I suppose bydde ffordd fwy thing o'n i gallu wneud e trwy Google Drives. Ond so be ni ddim eisiau wneud yw mynd dros dy fe gyda rhywbeth anghywir. Ie, fi'n deall beth ti'n dweud, achos o'n i'n meddwl gyda'r RPG Maker syniad, dyna oedd un o'r pethau, gweithio mewn grwpiau, then really anodd, achos o ti ddim yn gallu wneud e fel y shared drive na, achos o pobl yn gweithio fel yr un pryd. So, yeah, oedd hwnna'n un o'r pethau workarounds a eitha lledydd. Ie, yna pam y fel, well, most developers, os ti cael mwyn o un person, well, hyd yn oed os un person jyst gweithio yn y project, ti'n nefndio fel source control. Right. Fel Git. Okay. Ti'n cadw fel, like, repository ar-lein rhywle. Wel... ti'n gallu nefndio fel rhywbeth fel GitHub, neu... Mae'n gwaith ni dyn nefndio visual... GitHub yw fel go-to e fe. Fi'n cael ei galw hwnna dim mwy. Fi'n cael ei galw... Is it... What's it called? Microsoft DevOps nawr. Ond mae pobl yn fel cymryd, like, ti'n check allan copy o'r repository hun a ti'n gwneud changes a like different branches a merge nhw I gilydd a stuff fel hwnna. Yeah. So ti'n gallu fel mynd nôl at unrhyw pwynt o'r history y project. Oh, mae hwnna'n great wedyn. So ti'n so ti ddim colli stuff a ti'n cael nice history o pobl sydd wedi newid. Yeah, dyna'r unig ffordd I wneud yn iawn. Achos, mae pob ffordd arall yn loads rhy ffidlu ac rwystredig fi'n credu. Ie. Unig problem ti angen dysgu Git. Yes. So, dyna pam dwi'n keen iawn I ddenu lot o bobl talentog sydd yn gwybod am datblygu, codio, neu hyd yn oed pobl sydd â ddiddordeb dysgu I nhw helpu gilydd I gallu gwneud yr ochr na, a wedyn gallai canolbwyntio mwy ar yr ochr falle, yr ochr cyfieithu, neu'r ochr o stuff fi'n gallu wneud, you know? Peidiwch a trio wneud stuff, boddi yn y môr o codio, pam chi'n gymaint o noob, mae fe just yn syniad hollol ridiculous I drio. Rhys, fi'n gwybod os mae Rhys dal yn gwylio, mae fe actually gyda gwybodaeth technolegol a fi'n gwybod, mae dy ti gradd mewn fel technoleg gwybodaeth a roboteg, so fi'n gwybod, mae hwnna'n peidiwch a trio dysgu, neu trio ddim cysau, achos chi'n gyd tua'r un thing, ond peidiwch a trio dweud bod chi'n gwybod rhywbeth chi ddim, achos bydd chi'n cael eich ffeindio allan yn gyflym iawn yn y byd technolegol yma. Fel ghost, yeah. Oh, come on, mae hyn mor galed. Okay. Nes I just cofio. Ai ffoeni, mae 5 munud ar ôl. A wedyn nawn ni cael break. Chi'n gallu cael de-stress gyda bach o bwyd. Ti'n siŵr o fod yn hangry, dyna'r reswm. Yeah. Ti'n hangry, dwi'n hangry. Fi'n gwybod mae teulu, mae plant a brawd a plant fe a dad fi, maen nhw I gyd gyda wedi cael bwyd. Fi'n gallu aroglu'r bwyd a nhw yn cael. Fi'n credu rhywbeth fel tost a
far pob a neu rhywbeth really swmpus. A mae just yn tynnu fi. Ti'n fel yn y cartoons na? Yeah. Fi just yn mynd off yn eiliad i gael bwyd. Okay, Mae gen right. I hour countdown timer am yr Class. Oh, good. Oh, good. Oh no! Okay, dyma gyd o'r fireman wedi mynd. Hyn ddim yn mynd I gweithio ni, mae gen I un life ar ôl. Yeah, os ti'n colli bywyd yn gynnar, mae bron fel ti jyst eisiau gwasgu restart y syth achos mae siawns o ti'n llwyddo wedyn yn mynd yn isel iawn. Oh my gosh. But actually, mae yn eitha nice bod ti'n chwarae nawr I fi gallu trio ready hwn, so ni ddim yn cael unrhyw drama. Yeah! Don't like him when he's angry. Ti'n mynd try mynd incredible help in dwy ti. Just a slam o desk. Okay. Paid. Just gweld Okay, like slam o'r desk, da I waith, wedyn stream mynd fan. Oh no. Okay. Fi di dysgu rhywbeth newydd heddiw gan Kieran, mae hwnna'n cool os mae hwn yn gweithio. Yeah, nice. Yeah. Oh, dwi wedi oh, that's Bend it. fluffy. Diolch. Dwi wedi ordero Game Boy Advance sydd wedi torri. Oh. O Okay. eBay. There's like spares and Oh. repairs. Yeah. Oh, esgyrch fi eto. Gosh. Ac rwy wedi ordero That's not good. o'r cwmni o enw, well, mae'n fel un dyn sy'n gwneud nhw. Like, mae'n creu shells newydd am Game Boy Advances. Right. Like, yr un Oh. Retro 6 rwy'n dweud of ti am. Oh, right, yeah. So, actually, let's just dangos nhw fan hyn. Oh, mae ddim di gweithio Kieran. So... Let me just dangos ti fan hyn ar y screen share. Ac newid y game. When's the game source. Yeah. Weith aros eiliad, beth ydych chi wedi gwneud? Okay, beth nes I... Sorry, fi just yn ymwybodol fod fi wedi mynd mewn I Pokemon, fi wedi newid y thing, fi wedi mynd arno fe, load and start. Oh, Rhys, mae just yn spam o'n I gyda Butter Royale. Butter Royale! So pwy sydd wedi redeem o shout-out? Alright, hwnna yw shout-out Rhys neu ydy yna'n Kieran? Shout out eSports Rusev o Butter Royale! Oh god. Okay, so beth fi wedi wneud, right Kieran? Fi wedi mynd ar SD card, mynd mewn I fe, wneud beth nes ti ddweud o newid yr file name i'r game version 12. A wedyn, fi credu feature ar yr Everdrive, GB Everdrive, mae'n dechrau ysgrifennu rhywbeth neu write fe, ysgrifennu'r data. So fi ddim yn gwybod os mae wedi mynd dros dy fe, achos mae jyst yn dweud new game neu dewis. Fi'n teimlo fi jyst eisiau danfynnu ti wneud achos fi ddim yn trystio fy hun. Damn. Achos fi ddim eisiau colli'r ffail yna. Better ti, bydd Kieran gallu neud mewn 10 eiliad nawr. Yeah. Ond fi'n really poeni bod... Oh, actually, na, mae'n... Where's a sec. Mae'n rhaid fi meddwl yn gall. Just, look as fi di wneud y copy, backup copy. Dyna gyd fi'n gallu dweud. Right. So, beth dwi angen wneud yw cymryd... Oh, fi'n really poeni nawr. Di meso lan hwn. Okay, so fi'n mynd I GB Everdrive fi, yr un Nintendo Game Boy Color.
Y cwestiwn mawr oedd, pa save state oedd yr un diwethaf? Nes i, pa fersiwn ni wedi wneud ola? Cofio fersiwn 10 oedd e wedi dangos i fi. Ti'n rhaid wedi cael rai? Mae nhw'n Beth ydyn nhw? Selsig, ond nhw'n Linda McCartney's rebel. Oh, right. So nice. Nhw'n mor I don't know. nice. I don't know. Mm, okay. I swear, nhw'n like... Ah, na, be? No, they're not the Linda McCartney's. Infinite. Richmond, sorry. To go to brand Richmond sausages. Na. Oh yeah, fi yn gwybod nhw, sorry, Ond yeah. rai vegetarian. Right. Ac... Ond nhw'n... I swear nhw'n just rhoi hwnna ar y packet, actually rhoi meat mewn e. nhw'n blasu fel... meat sausages. Yeah. Or if a brawd fi yn... not recent veggie, so... Yeah, o ma'n anodd wedyn. Yeah, rhoi ddim yn veggie, just dweud. Ond rwy'n hoffi y dweud veggie. Mae'n quite nice. Oh man. Seriously. Poeni beth i'n mes o popeth la. Wyt ti'n cael backup o'r save file? Wel, o'n i'n meddwl bod i. Oh no. Ond y pwynt yw, o fi'n siŵr oedd e wedi danfon fi fersiwn 10 oedd hwnna ar yr un olaf oedd e wedi danfon fi. So, oh, wait a sec, naeth e wneud rhywbeth special lle oedd e wedi rhoi y save state tu fewn i fe, y game. Ond, damn, beth? Dunno. Right, Pokemon coch fan hyn. Cwestiwn yw, ble fi wedi rhoi y save state Pokemon coch yna? ETGB save. Pryd wyt ti eisiau mynd am lunch break? Nawr. Yeah? Nawr, fi'n credu am awr yma nawr. Yeah. Dyna'r peth gorau. 9:50. Cool. Okie dokie, so bydd fi'n rhoi e ar y be right back screen te. A bydd fi'n rhoi y timer. Okay. Cool. So, diolch am gwylio pawb. Bydd fi'n nôl mewn tua awr. So, siawns i pawb cael bwyd a popeth. Siawns i Kieran trwsio save state. Sorry, Kieran. Right. Gweld ti gyd mewn awr. Pob hwyl. Ta-da.